Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi le 5 Septanm, bonn apremidi. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. En garson 20 an in prezime noye Roche Chaudière, Takamaka. Plizyer laboutik dan batiman Unity House ki trouve Lari De Palm in ganny kase. Ozordi, larantre lekol e progranm breakfast pour tou zanfan i konmanse dan bann lekol. Minister Lasante pe organiz en latelye 3 zour pour diskit lo prosedir ki annan an plas pour zer lenfeksyon e sirkilasyon COVID-19 dan pei. Nou prezan pas lo bann detay. En garson 20 an in prezime noye Roche Chaudière, Takamaka. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 5h52 apremidi yer. Deswit, zofisye lapolis ti mobilize pour reponn lapel, enkli en zofisye pilot drone, swivan en travay kordinasyon ant zofisye ater kot Roche Chaudière. Drone ti reisi detekte sa de garson ki ti an detres dan lanmer e osi vwar en bato ki ti deza dan sa zanmerant. Swivan plizyer lesey avek lalimyer drone, sa bato ti apersevwar e sivre drone kot zot ti reisi sov sa de garson e anmenn ater lo lans Anse Goulette, Baie Lazare, kot zot ti ganny mete dan lanmen zofisye lasante pour swen dirzans CPR. En garson 17 an sorti Takamaka, li in ganny transporte par lanbilans kot sant lasante Anse Royale pour swen medikal e son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Plizyer laboutik dan batiman Unity House ki trouve dan Lari De Palm in kase, sa i plito bann laboutik dan Blok B. Sa i bout batiman ki pli pros avek Maison Larosière. Tou sa bann laboutik i bann ki anba e zot vann diferan kalite prodwi. Parmi sa bann laboutik, i annan supermarket, laboutik ki vann lenz, laboutik ki vann keksoz ti baba, me i pa ankor kler ki kantite laboutik ki'n kase. Lapolis pa ankor donn nou plis detay. Progranm breakfast pour lekol gouvernman in konmanse ozordi ki larantre lekol trwazyenm term, kot lekol primer Glacis dan ver 7h20 bomaten, ki ler lekip SBC ti ariv laba, bann travayer ek ansenyan ti'n deza preski fini prepar breakfast pour bann zanfan. Ti annan en varyete pour zanfan swazir, parey cornflakes, sandwich, bannann ek zoranz, e pour bwar zanfan i ganny juice e dile sokola. E en pti pe apre 7h30, la bann zanfan ti antre lasal a manze pour manz zot breakfast. Ki'n anrezistre so far, nou annan 110 manrmay. Me selman nou annan ankor paran ki pe telefonnen pour vin anrezistre. E nou lorganizasyon ki nou'n fer, nou'n zwenn nou bann dimoun, tou nou staff, nou'n sansibiliz zot lo sa aktivite. E pour konmanse la, in en pti pe hectic pour nou, vreman. Me mon trouv i deroul byen. E fot espere ki i a kontinyen koumsa. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin ek son lekip ti pas kot lekol primer Glacis pour vin donn zot sipor pour sa progranm. Mon war mobilizasyon bann staff, mobilizasyon tuck shop, e mon krwar sa lapel dan sa lekol in byen pase, e mon war tou bann dimoun pe travay ansanm pour fer ki sa servis donn goute bann zanfan, bann breakfast bann zanfan, pe mars byen, pe deroul byen. Travayer lasante in zwenn dan en latelye ozordi pour diskit e analiz bann prosedir lasante ki annan an plas pour redwir sirkilasyon ek lenfeksyon viris COVID-19 dan pei. Se Minister Lasante an partenarya avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, ki'n organiz sa latelye 3 zour. Direkter Zeneral Lotorite Lasante Piblik, Dokter Maggie Louange, i dir ki i pa premye fwa ki Minister Lasante i organiz sa latelye depi ki COVID-19 in vin en pandemi mondyal. Nou apel sa interaction review, i en bann rekomandasyon WHO, ki letan i annan okenn lepidemi dan ou pei, ki letan ou fer ou response, i enportan pour ou regarde somewhere pandan sa letan lepidemi, kote ou ete avek ou bann response. E nou'n remarke, sak lannen i diferan. Letan nou ti konmanse, personn pa ti konn nanryen about COVID-19, so ti bezwen set up pour ou response. Lannen 2020 isi Sesel, sete all about setting up, pei ti fermen, apre nou'n reouver, ki mannyer nou reouver avek COVID. 2021, e kot nou'n vreman ganny community transmission, kot nou'n vreman ganny ka dan kominote partou, kot dimoun in konmans mor, so nou'n bezwen sanz nou lapros. An menm tan, avek nouvo devlopman, nou'n ganny vaksen. So, sa bann vaksen in anmenn serten immunity dan kominote. Nou'n ganny diferan varyan, so response i sanze dapre varyan, ou strategy testing osi i sanze, e anmezir ou ale toultan keksoz i sanze avek nouvo lenformasyon, nouvo levidans e sitiasyon on the ground. Se la ki nou termin bilten Milye Lazournen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, kontinyen pas bon lafen apremidi.